on Kadri Lutter. Lõpetasin 2011. aasta kevadel Bucknell University Pennsylvania osariigis USA-s ja õppisin seal riigiteadusi ja peamiselt USA sise- ja välispoliitikat. Mina olen Raia. Ma õppisin Vahemere ja Lähis-Ida arheoloogiat Bryn Mawr Kolledžis Pennsylvania osariigis. Ameerikas õppimine ja elamine andis mulle väga palju julgust ja tahet ennast teostada. Et mul oli väga negatiivne arvamus endast ja see muutus Ameerikas väga. Ma arvan, et USA-s õppimine ja elamine õpetas mulle tohutult palju. Ma täiesti ausalt ei oleks kunagi uskunud, et ma suudan nii palju uusi asju õppida. Näiteks poliitika kohta või kas või USA ühiskonna korralduse kohta. Samas võrkpalli mängimine kindlasti õpetas mulle seda, kuidas aega planeerida. Ja ma arvan, et see 4 aastat ise ka õpetas mulle ise enda kohta väga palju. Ärge kartke kandideerida lihtsalt seetõttu, et need summad kõlavad üüratud, eks ole. Et koolid võivad seal maksta 200 000 eurot. See ei tähenda, et õpilast peavad siis need 200 000 eurot enda taskust nagu leidma. See nii kaua, kuni hind on hea, demotivatsiooni on, et siis ei tasu lasta ennast hirmutada või häirida.